yơh. Tơdah mơ̆n hiam drơi jăn mơ̆n lah. Hiư̆m pă lĕ ră anai, ih dŏ ih anŭn hmư̆ ayŏng adơi ta anai črông sai kơ bruă anăp anai kâo hmư̆ wa pli mơ̆ ñu lĕ. Yua anăp anai lĕ ñu yua pơƀut đưm mục sư. Lĕ kơ ruă rơwe nao gum gôp ƀơi anih Greensboro hă. Ƀơi Charlotte hă ñu lĕ hă. Hmư̆ wa pli mơ̆n lĕ. Greensboro, ñu dŏ pơ Greensboro. Hiư̆m pă lĕ črông sai bruă, bruă hiư̆m pă lĕ ayŏng, ih hmư̆ mơ̆ ñu ruai. Kâo aka hmư̆ lĕ, yua dah kâo hmư̆ kơ ƀuh sang ôh lĕ hiư̆m pă pă ñu ră ruai, yua dah. Ñu lĕ yua ƀing mục sư ñu lĕ, blan 11 anai ñu lĕ ayŏng ah. Hă? Blan 11 anai ñu lĕ. Blan 11 mơtam. Tui kâo aka thâo krăn ôh, ră bruă hăng kâo. Pơ ih dŏ, kơ tiểu bang ih dŏ hơnai anŭn hmâo mơ̆ Yuan, lu mơ̆ Yuan dŏ khul ih dŏ. Yuan lu kơ, Yuan dŏ kơ, samơ̆ ta lĕ nao pơ čơ Yuan anŭn ta ƀuh Yuan, yua tơdah pơ sang ƀuh hơget mơ̆n. Pơ anai tui kơ ƀuh hŏng kâo lăng mơ̆ng tin, kơ ñu yua cập nhật hàng ngày kơ čar Mi hơnai 50 tiểu bang hơnai Yuan hơnai lu pơ mă kiăng arăng trục xuất glaĭ. Ƀing Yuan anŭn. Wơ̆t Yuan Cộng Hòa, wơ̆t Yuan ƀing arăng ƀơ̆ng lañ anai yua kơ Yuan hmâo ôh, mơ̆ng anai pơ anăp anai lu yơh brơi glaĭ. Hiư̆m pă tui ih ƀuh Yuan hmư̆ mơ̆ Yuan wai ñu rŭng tơm ih. Hmâo đa čang laĭ mơ̆n yơh, tơ hmâo đa tơlơi gêh găl tơlơi hơdip dŏ čar Mi, đa hrup yơh arăng juăt laih arăng hmâo tơlơi thâo, jing arăng khŏm čang laĭ mơ̆n, tơlơi ƀu djơ̆ kơnơ̆ng Yuan ôh, yua dah rai hơdip, đa rai mă bruă pơ anai. Gah ăt lu čar pơkŏn pơkŏn ăt mơsĕ đôč, hă. Yua kơ ñu anai ñu dŏ phara, yua kơ hrup ñu cộng sản, anŭn jing arăng ba wĭt anŭn. Tơdah kơ ñu blŏng mơngăt yua kơ čar kơ ñu lah, tơ hmâo čar ñu dŏ ka rơngai ôh yua tơ hmâo anŭn nah. Čar kơ ñu dŏ blah blung anŭn. Jing kơ ñu dŏ hmâo tơlơi rŭng yơh, anŭn arăng, tơdah arăng ba wĭt anŭn kơ yua tơlơi bruă mă, yua dah ƀing khua mua kơ ñu čar kơ ñu anŭn yơh, jing dŏ gleh, tơ hmâo anŭn. Tui ih ƀuh hơdră mơ̆ng anai ñu yua kiaŏ tui ih pơmĭn ƀôdah ih ƀuh hơdră phương hướng kơ ñu yua chiến lược Mỹ, Tổng thống Donald Trump lĕ ñu mă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô wơ̆t mơnuih ñu yua nhập cư, có thời hạn ƀôdah lánh nạn, tị nạn vì thời chiến tranh. Hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh anŭn ai ñu. Hmâo mơ̆ ană ƀôn sang Đêga ta glaĭ hrŏm hăng Yuan. Kra jăn ană Đêga ta tui hăng kâo pơmĭn. Ñu ƀu dưi laĭ ôh, yua kơ ñu ƀu hmâo čar, anŭn hă. Ƀu djơ̆ hrup yua kơ Yuan Cộng Hòa ôh, yua dah hải ngoại ôh, anŭn hă. Gơñu anŭn jing mă bruă kơ đĭ čar anŭn, đĕ yua kơ čar mơ̆n ƀuh, yua kơ Sài Gòn, gơñu lil Sài Gòn, tơ hmâo anŭn ƀuh. Ñu khŏm laĭ kơ, ñu khŏm đĕ laĭ yơh, đĕ laĭ pơdơ̆ng yơh. Anŭn hă. Đĕ laĭ pơdơ̆ng lŏn čar kơ ñu, ñu đang, yua dah anŭn, ta ră nao ră rai. Ñu pi, tơdah ñu ƀu laĭ anŭn hiư̆m pă ñu đang pơdơ̆ng, yua dah anŭn hiư̆m pă ñu đang pơblah anŭn cộng sản, tơ hmâo anŭn hă. Ƀơi ñu anŭn, lu mơnuih đĕ anŭn 75, trước 75. Kơ ñu ăt đĕ, ƀu djơ̆ ñu dŏ tơnăng kơ đĕ ôh, đĕ yang yua, đa mă bruă công ty, ñu ƀu hmâo jên kăk bruă su, ñu ngă công ty ƀu dih, ƀuh, đa hmâo pơ čar Việt Nam anai. Tui anŭn, ñu ngă công ty thâo lĕ ñu dưi lĕ, pơ anŭn ñu ră ñu čŏng cộng sản, tơ hmâo anŭn. Arăng ƀuh hơdră lu hơdră mơ̆n, ñu bruă jing hrup tơm năng đa bruă dơlah hmâo mơ̆n, tơ hmâo anŭn, đa bruă Cộng Hòa, đa bruă cộng sản hĭ mơ̆n, tơ hmâo anŭn. Anŭn jing tơnap gleh Mi, tơ hmâo tơlơi mĭn, anŭn hă. Anŭn hơget Mi tăng, ñu hmâo tin tức hơget ñu báo cáo, tơ hmâo anŭn, ƀiădah ñu dơlah anŭn. Ta ƀu nao, ta jing ƀu dưi, Mi ƀu dưi suôt, tơdah ta ƀu hmâo tơlơi soh, klĕ wăk, anŭn tơ hmâo anŭn. Kơ ră tơpă anŭn yơh, yap. Ƀơi tui ta ƀuh anŭn, đưm met wa khŏm đưm, đưm đă hlâo ƀing rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo đa rơnŭk Phrô anŭn lĕ anŭn ñu yua thời chiến tranh anŭn lĕ. Jing tơdah lĕ Yuan lĕ ñu hmâo čar, ƀơi ta Đêga anŭn hmâo čar mơ̆n, yua hơget lĕ ñu ƀu brơi ôh ta glaĭ kiăng pơkơdơ̆ng hăng Yuan anŭn yơh. Tui ih pơmĭn. Anŭn, Ƀu djơ̆ Mi ƀu brơi laĭ ôh tơ hmâo anŭn. Tơdah anŭn brơi laĭ ñu hmâo lý do ñu hiư̆m pă mơ̆n, yua dah ñu ăt čang wai hiư̆m pă mă kơjăp tơlơi hơdip ta mơ̆n tơ hmâo anŭn hă. Ñu ka djơ̆ hrơi mông ñu, ñu ba wĭt ta. Sa dua dơ̆ng ƀing khua mua ta ñu ƀu tơña ôh tơ hmâo anŭn hă. Tơdah khua mua ta tơña. Tơdah kơ ñu tơña hiư̆m pă lĕ. Rĭm kơ ñu anai. Nao yơh tơ hmâo nao gum gŏp yơh sa pran jua, laih nao pơtĭn yơh tơ hmâo anŭn hă. Ba wĭt mơi yơh, brơi mơi laĭ pơdơ̆ng yơh, anŭn hă. Laĭ pơdơ̆ng nao jai bai mơi. Nao pơtĭn lĕ jing nao sốt lơi ƀing kơnuk kơna cộng sản anŭn, tơgloh đĕ mơ̆ng Tây Nguyên tơ hmâo anŭn hă. Anŭn, hlơi bruă kơnuk kơna, brơi ñu đĕ yơh mơ̆ng anŭn. Mơi pơnah anih lĕ thŭn anai, blan anai tơ hmâo anŭn hă. Anŭn arăng mă kơ ñu nao pơtĭn tơ anŭn, ñu ƀu ngă tơ anŭn hiư̆m lĕ. Mi hiư̆m thâo ƀuh nao bruă kơ ñu hiam rơgơi lĕ tơ hmâo anŭn hă. Kơ ñu ta ƀu hmâo pran pha, ta ngă tơ anŭn kơ. Anŭn hă. Anŭn wĕ. Ta, ih năng ƀing arăng hơtuh čô tơ hmâo ƀuh ngày 11 tháng 6 ƀuh. Tơdah ƀing khua mua rơgơi thâo, ih ngă hiư̆m lĕ. Kơ ñu anŭn, ñu dưm amăng Facebook kơ ñu, tơpă năng ƀuh. Anŭn hă. Kăn dơ̆ng tơpă năng kơ ñu rơkâo, ñu čang laĭ năng hiư̆m pă Yuan taih juă ƀing mơnŭn hiư̆m pă ƀuh. Pơdjai dôm arăng ñu pơdjai, anŭn hă. Dah rơkâo ƀing mơnŭn tơbiă đĕ abih mơ̆. Anŭn hă, anăm krư̆ ôh, mơi jing ƀu hmâo tơlơi soh ôh, jing anŭn dŏ čar mơi taih juă mơi dơ̆ng, tơ hmâo anŭn hiư̆m anŭn. Krư̆ lĕ mơi dơ̆ng hiư̆m thâo. Brơi jing đĕ mơ̆ng anŭn yơh, tơ hmâo anŭn hă, ƀuh. Brơi jing đĕ mơ̆ng anŭn. Brơi kơ nao năng, ƀuh. Mi ba wĭt ta, ƀuh, tơdah ta ngă khua, ba wĭt ta nao ĕp yơh, ƀuh, nao ĕp mơnuih kơ ñu krư̆ anŭn. Ƀôdah ta ƀu dưi ĕp anŭn, brơi kơ ñu tơbiă yơh, tơ hmâo anŭn hă. Anăm krư̆ ôh, ƀuh. Ih năng anai ôh, ta ther, ƀuh, anŭn ta hiư̆m ƀu hyu lĕ, ƀuh. Djai ayŏng adơi ta ƀuh, mơ̆ng Rơđê, mơ̆ng Kon Tum truh pơ Lâm Đồng dih. Djai brŭk dih ƀuh, anŏ ƀar mă tap dŏ sang krư̆ ƀuh dah. Ană gơñu ƀu ngă bruă anŭn hiư̆m kơ ƀu ră nao gơñu lĕ tơl lĕ. Anŭn hă, ƀu hlâo gum gŏp, anŭn tơl ƀel bruă kơđi tar hiư̆m thâo hmâo tơlơi rơngai. Anŭn hă. Pơtô ih ƀuh anai lĕ yơh, pơtô ih ƀuh lĕ, ih dŏ, ih anŭn tơ dŏ anai mơsĕ mơ̆ ta kơ pơmĭn, ƀu hmâo pha ra lĕ. Ƀing ñu dŏ pơ Mi anai sui thun laih, yua hơget lĕ. Hmâo tơlơi truh ƀôdah ñu kơnơ̆ng nao ur đôč ƀu hmâo čô đại diện brơi ƀôdah kiăng yom thư rĭm pôl mă bruă đa mục sư anai yơh. Đa tha čang yang ƀing ñu gum gŏp, yua ñu, ñu ngă hră mơ̆ hă, ƀing tổng liên hội Mi hă. Ƀôdah pưp tổng thống anai tổng thống adih ƀing ñu ngă mơ̆, tui ih ƀuh. Ngă hră mơit mơ̆n, ƀuh ñu ngă hră mơit ñu ƀu tin ƀuh. Kăč ñu ră anai ƀu tin yua kơ arăng tŭ juă ngă gleh đôč, tơ hmâo anŭn ƀuh. Tui ñu ka rơkâo ôh, tơ hrup ia kơ ră kơ ƀuh. Ñu ka hmâo rơkâo hlăm đơi, tơ hmâo anŭn hă. Ñu rơkâo yơh jing hrup anai, rai anai, rai rơkâo jih yơh sốt lĕ Yuan, tơ hmâo anŭn mơ̆ng Tây Nguyên anŭn. Laih anŭn anăm brơi ñu krư̆ ôh, tơ hmâo anŭn hă. Laih anŭn, tơdah ñu ră amăng đai anŭn lĕ ñu ƀu hmâo teh čăm ôh, ruă ôh, ƀing mơ̆ ñu krư̆ anŭn ƀuh. Brơi kâo wa nao năng, tơ hmâo anŭn hă, nao ĕp năng, anŭn hă. Anŭn lĕ năng nă bằng chứng, ta ƀu hmâo ĕp ƀu tơhan ta, ƀu mơnuih mă bruă ta, tơ hmâo anŭn hă. Arăng nao kuai, tơ hmâo arăng nao kuai, pơdah brơi ta, jing ta ĕp laih anŭn, ƀu năng yơh anŭn, anŭn hă. Anŭn. Ƀu djơ̆ ta pơhiăp đôč jing anŭn, tơ hmâo anŭn, tơdah ta arăng anŭn, arăng brơi ta nao, nao biă mơ̆n, anŭn kơ. Anŭn yơh. Anŭn. Yơh. Anŭn kâo dŏ lăng mơ̆ng ataih mơ̆ng anih ih dŏ giăm biă ih thâo lu, kâo dŏ ataih kâo ƀuh mơ̆, kâo ƀuh tơlơi hơdip ƀing ƀăng met wa khŏm dŏ ƀôn sang ataih. Ñu thâo kiăng đôč yơh lah. Nao ñu ƀu nao ôh, mơ̆ ñu kơnang mă čô abih ñu ƀu khĭn ngă hră. Mơ̆ ñu hơtuh čô. Hơtuh čô mơ̆ hmâo chữ ký, năm ĭt ƀơi tổng liên hội Mỹ, ƀôdah quốc hội Mỹ. Kơ tơlơi Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Đa mơ̆ ñu lĕ kơ mơi nhập quốc tịch mơi ƀu dưi ngă ta. Ƀing ƀu hmâo quốc tịch ka dưi dŏ tơlơi, hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Anŭn yơh kơ ră tui, tơdah ih hiăp mơ̆ng hlơi, hiăp anŭn, tơdah ñu khua, jing khua đôč đač, khua mlŭk, anŭn hă. Ih thâo mơ̆n. Blơi hmư̆ lĕ anai, Anŭn lĕ hmâo quốc tịch kâo ƀu hmâo quốc tịch ôh. Kâo khĭn kơ lĕ hiăp tă mơ̆ng hlâo dih krư̆ anai, anŭn lĕ anŭn krư̆ kâo. Anŭn hă. Djơ̆ lĕ yơh. Anŭn ră anŭn khua, anŭn khua đôč đač anăm hmư̆ ôh, tơ hmư̆ anŭn ôh. Ƀu kâo anai, kâo hiăp hơget, brơi kâo hiăp, kâo ƀu nao hiăp mă. Hơget arăng tơngă kâo. Yua ta hmâo tơlơi bruă djơ̆ lah, anŭn hă. Anai hăng huĭ kơ djai, dŏ čô lĕ ƀuh ta ƀu dưi ngă kơnang Yuan, Yuan lĕ dưi ngă lah. Ƀing arăng, arăng hmâo tơkai tơngan lu ta ƀu dưi ngă lah. Pơ Yuan nao tị nạn, mơ̆ ta tị nạn yua hơget lĕ ta ƀu dưi ngă. Anŭn kâo pơthâo ană ƀôn sang ta, mĕt wa ta. Ta dưi ngă bruă ta, ƀuh, tar ta, ta dưi ngă yơh anŭn hă, Yuan ñu dưi ngă bruă kơ ñu, tơ hmư̆ anŭn hă. Ơ lah. Tơdah Yuan ñu dưi, anŭn, ñu ba wĭt lĕ hlak kơ anŭn kơ ñu mơ̆n. Anŭn hă. Ñu dih ƀu dưi dih, ñu huĭ dih, ñu lợi dụng ta dih lah, tơ hmư̆ anŭn hă. Kèm theo ta đôč ñu čang, yua ta hiư̆m thâo, ƀuh. Anai hmâo mơ̆n kơ ñu wai, ƀuh. Anai hmâo mơ̆n, ayŏng adơi ta lĕ kâo tơña biă, ayŏng adơi ta lĕ pơ sem gru kâo rơmen anŭn hŏ. Pơ anŭn anŭn tui gah wa Bli, mĕt Tuyên, kơ tơlơi ră tlê kơ bruă sem gru anŭn. Pơ sem gru, pơ ƀing tơlơi lĕ gah ơi mơdôt hă, lĕ hĕ ƀing ñu mŭt gah tổ chức nhân quyền, gah Yuan ơi mơdôt ñu. Sem gru kâo rơmen mơ̆n. Pơ Tuyên lĕ mơdôt mĕt Tuyên lĕ ñu kơ pôl kiăng kual hơjăn, pơ sem gru kâo rơmen mơ̆n. Pơ pih ñu anŭn ta lĕ arăng lĕ hĕ gah Yuan pih yơh. Ƀu hiăp pă ih ƀuh tơlơi anai lĕ. Arăng lĕ hĕ Tuyên jing mŭt gah Yuan mơ̆n, hlak kơ ƀing gah wa mơrŏng, wa ơi mơdôt djă mơ̆n, sem gru kâo rơmen mơ̆n. Pơ tơpul ơi Tuyên lĕ, tơpul Đêga anŭn lĕ. Hăng djă sem gru kâo rơmen mơ̆n. Pơ hiư̆m pă, pơ dua anai jing kâo rơmen hlak gru anŭn nao gah Yuan nao mơ̆n, gah Đêga nao mơ̆n, gah ƀơi anai găl ñu tơ ih ƀuh yơh. Yua anŭn, hơdră bruă anŭn, sem gru anŭn jing jih dua leng găl, tơ hmư̆ anŭn hă. Jing bruă gah anŭn, mă bruă anŭn, tơ hmư̆ anŭn hă. Bruă mă ñu anŭn lĕ jing sah yơh ƀing čă tui Yuan tơ hmư̆ anŭn hă. Yua anŭn ñu đĕ hlâo, krah đĕ hlâo lĕ mĭn yua dah, mơ̆ng pul anai, tơ hmư̆ ñu klah mơ̆ng pul anai, ñu ñă hlak kơ anŭn hlak kơ krah sem gru kâo mơ̆n, jing hiam yơh, tơ hmư̆ anŭn hă. Anŭn, čă tui Yuan anŭn, jing ƀu djơ̆ ôh, tơ hmư̆ anŭn hă. Yua mă ñu anŭn anŭn. Ta ƀu thâo krăn ôh, yua kơ anŭn, yua kơ kâo ră lĕ, ta mơnuih mơnŭk lĕ, anŭn hă, ta mă bruă mơnŭk yơh, anăm mŭt ôh kơ Yuan, yua kơ Yuan rŏh ta, yua kơ Yuan rơgơi, anŭn hă. Tơdah ta čang mŭt, mŭt mă, lĕ kơ tơ hmư̆ đang Campuchia, anŭn brăp djă tơ hmư̆ anŭn hă. Đang Thái Lan thâo tơ hmư̆ anŭn hă. Tăm hlăm tăm mĭn arăng djru ta ôh, mơnuih phara ôh. Ñu huai čang pơrăm pơrai ta tơ hmư̆ anŭn hă. Lĕ kơ hmei krŏm anŭn, wah, tơdah ñu čang tŏ lĕ kơ hăn, Phú Quốc dơ̆ng ƀuh, čang tŏ lĕ anŭn ƀuh Sài Gòn dơ̆ng ƀuh. Tơm năng ñu, ñu djru ta lah, tơ hmư̆ anŭn hă. Anŭn hă. Ta ñu bruă hrŏm, anŭn jing djơ̆ tơ hmư̆ anŭn hă. Ñu lĕ hăn, đơ krah tŏ lĕ pơ gah Việt Nam mơ̆n, gah ta tŏ lĕ anŏ ta, tơ hmư̆ anŭn, ta bruă hiam, ta bruă hiam djru nao rai, tơm năng ta hmâo tŏ lĕ pơ Ba Tinh pơ anŭn, tơ hmư̆ anŭn hă. Anŭn hă. Ta djru kơ ñu, ñu djru ta, anŭn hă. Anŭn mơ̆. Samơ̆ anăm hrup anăm yua ôh lah, tơ hmư̆ anŭn hă, ta, anŭn. Kơ yua, yua abih dua, ñu yua ta, ta yua ñu. Yua lah anŭn lĕ jing hrup kơnang mơ̆n lah. Mơ̆n yua lah anŭn hrup mơnuih, ñu čang tŏ hơjăk yơh, tŏ mă jă čar ta yơh, tơ hmư̆ anŭn hă, tơdah ñu yua lah, anŭn. Anŭn. Anŭn lah kơ ih ră sem gru jing huai hơget ôh, anŭn hă. Jing djơ̆, samơ̆ anŭn pul mŭt Yuan anŭn jing ƀu djơ̆ ta, anŭn hă. Hiư̆m tơlơi rơgơi ñu, ñu ka giải thích ƀơi ta thâo, ƀuh tơ hmư̆ anŭn hă. Ñu čang hlĕng Yuan hiư̆m pă, ñu khŏm ră anŭn hội đồng kơ ñu, ƀuh. Anŭn ta hlĕng Yuan anŭn, ta mŭt ñu tơ anai, ta ngă tơ anai, tơ anai, anŭn tơ hmư̆ anŭn hă. Anŭn ta thâo, ƀuh, kơ hội đồng kơ ñu thâo, pluh arăng thâo, tơ hmư̆ anŭn hă, khua mua kơ ñu hă. Anŭn hă. Anŭn kơ ră hăk ih hăn, arăng rai ruah, arăng rai ƀâo kơ ñu, ih năng thâo krăn mơ̆n. Tơ̆ng kơ lĕ mơnuih anŭn, ta blah anŭn, kâo blah ih, ih rai ƀâo kâo hiư̆m thâo, tơ hmư̆ anŭn. Ih lĕ djơ̆, ƀu ruah tơ̆ng ta đôč. Anŭn, kâo čang teh ih, ih rai, hrup rai kơ dah, rai dơ̆ng kâo hiư̆m thâo. Anŭn jing kâo djơ̆ dah, kâo ƀu djơ̆, kâo năng ƀu djơ̆ hĭn, anŭn. Ñu ră Mi tŏ mơ̆n, Mi djru tŏ, kâo dêh Mi Yuan dêh, anai Yuan dêh, tŏ hmâo ƀơh. Kâo ƀu ngă. Yă, ñu ră yă sư anŭn, ƀơh. Yua mơ̆n ih lĕ yă. Ta ƀuh yua dah klă dah. Anŭn hơnai ană ƀôn sang ta dŏ jrôk jơlan lah, arăng rŏ ruai, arăng tơña ta lĕ hiư̆m pă lĕ. Pô ơi mơtut lĕ sem gru kơ rơmen mơ̆ ñu nao hăng Yuan, ñu mơ̆ quyền anŭn. Pơ ih tơlơi ih tuyên ƀu dăp lĕ, ƀing ñu lĕ, pơ kiăng kual hơjăn, sang jrŭm hơjăn mơ̆, kiăng kual hơjăn mơ̆ sem gru kơ rơmen. Ih hiư̆m pă anŭn. Ñu lĕ ƀing ñu jing mŭt kơ Yuan čô anŭn, anŭn ñu lĕ. Kơ lĕ hmâo ôh, ƀing kiăng kual anŭn sem gru, sem gru kơ. Pô kơ, pô kơ. Samơ̆ Yuan anai jing ñu chấp nhận mơ̆ ta hmâo sem gru kơ rơmen hă yă. Jing kơ rah anŏ sem gru, hiam yơh ta đa ñă ba, tơdah kâo klah đĕ mơ̆ng pul anŭn tơ hmâo, tơdah kâo hmâo tơlơi rơgơi kâo klah đĕ anŭn jing kâo yua ăt sem gru anŭn mơ̆n, anŭn ta ƀuh, tơ hmâo anŭn nă. Yua kâo ƀu čang ôh, nă, bĭt anŭn kơ ñu, yua kơ ñu nă, hmư̆ arăng, tui arăng, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn hă. Tơ ư arăng ruah kơ ñu. Kâo, ñu tơ ư arăng ruah kơ ñu, hrup ñu tui Yuan leh, anŭn hă. Anŭn tăng hăng ngă hiư̆m pă, yua hiư̆m, ñu ră giải thích kơ, anŭn hă, ƀuh. Giải thích ih yơh, anŭn hiư̆m pă tơlơi rơgơi hlĕng kơ ñu, mơ̆ kâo ka ƀuh anŭn, arăng rơgơi hlĕng hrup anŭn mŭt anŭn. Ih ƀuh Trung Quốc anŭn, ƀôdah anŭn, Liên Xô anŭn, ƀâo khua Mi mơ̆n anai, ruah rơ Mi mơ̆n anai, anŭn hă. Anŭn tơ hmâo lĕ ñu pơblah anŭn, mơ̆n ñu, anŭn hă, dưi ruah kơ ñu dah hă, anŭn hă. Dơ̆ng brơi nao mă bruă nao anai, nao blah čar anai dơ̆ng tơ hmâo anŭn hă. Ok, bơni ih lu ayŏng, ih dih bit ih mông anai, jing mông leh hmâo mơnit mông dơ̆ng ta ruai lu ayŏng hă. Anai, ih lu jơnum mơ̆n anai. Bơni ƀôn sang khăp ih mơ̆ leh dŏ ayŏng adơi kơmơi, tơlơi yet lê, lu lu yu, lu mơnuih tơña kơ bruă sem gru kơ rơman anai, hăng tơlơi bruă hơdră, kơ mŭt tơpul dih, tơpul anai. Anŭn ih mơ̆ leh tui ayŏng Nhŭp tơlơi yet lê klă mơnuih kơ tơlơi mŭt pơ sem gru la tan thâo lui ôh, tơlơi phiăn Yuan pia truyền thống, tơlơi hơdip Đêga ta pô sa pŏk sem gru anai yơh. Pơ sem gru pơdih pơ anai, ta ƀu thâo, sem gru kơ rơman lĕ mơ̆ng đưm dih. Prăng ñu tŭ ơ leh. Leh met wa khua mơ̆ ta djai, yua sem gru anŭn lu. Ñu blah lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn, sem gru anŭn mơ̆n ñu pơnah pă tơlơi Dak Lak anai. Yua anŭn met wa mơi mơjưh anŭn, ruai bơni ƀôn sang khăp ih.